Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. «Джашауубузну кюзгюсю» деген бериуню башлайбыз. Энтда бир антология чыкъды Россияны китаб басмасындан. Республикабызда джашагъан миллет тилледе джазгъан журналистлени чыгъармалары киргенле бу антологиягъа. Кеси да федерал программа бла чыгъарылгъан бешинчи китабды. Ары дери да сабий назмула, поэзия, проза, драматургия чыкъгъан элле. Бу джол, айтханыбызча, публицистика. Бу кюнледе китаб басманы мекямында джазыучула, окъуучула да джыйылыб, китабны байрамын, антологияны презентациясын ётдюрдюле. Керти да, быллай китабланы чыкъгъаны да, аланы юсю бла китабны сюйгенлени джыйылыб, оюмларын айтханлары да бек асыулу ишди, байрамды. Андан сора да белгили джазыучуну, Къобанланы Махмутну «Джылан бла Гокка» деб джангы китабы да чыкъгъанды басмадан. 50 джыл ишлейди республикан газетде Къобан улу. Китаб басмада редактор болуб ишлегенли да 30 джыл. 13 китабны авторуну, Къобанланы Махмутну бу китабы да иги саугъа болгъанды назмуну сюйгенлеге. Къарачайлыладан антологиягъа тёрт адамны чыгъармасы къошулгъанын, ала да нени юсюнден болгъанын айтады бу ишге башчылыкъ этген республикан китаб басманы тамадасы Боюнсузланы Роза. Сау бол, Салима. Энди бюгюн да, кёргенигизча, ол китаб чыгъармагъа былай керти кёлю бла къууаныб келлик адамланы чакъыргъанбыз. Публицистиканы юсюнде къарачай джазгъан журналистлени къошханма мында: Хатуланы Рашид, Семенланы Аминат, Орусланы Борис, сора Эбзеланы Ахмат. Тёртюсю къошулгъандыла, тёртюсюнде да берген хапарлары аламат хапар. Миллетибизни юсюнден, джерибизни юсюнден. Учкуланны джазады Аминат, Семенланы Аминат, Учкуланны юсюнден хапар джазады. Аны къуру бизде окъуб къоймайын, тышында адамла да окъуб, быллай джер бар шуй эди Къарачайда деб эсгерирча, билирча, аллай затла. Сора Рашидни танымагъан, Хатуланы Рашидни танымагъан хазна республикада адам да джокъду, юйдеги да джокъду. Аны къаллай джазгъан затлары болгъан, окъугъан да, аны школда сабийлеге берген заманларында да Рашидча деб, аллай хапарны алай этедиле да, Рашидни да бек сейир затлары тюшгенди. Ол къабыр ташлада джазылгъан сёзлени, джазылгъан магъананы бизге ангылатхан этеди. Ол кёргюзтгени да дуниялыкъ аламат сёз, Къарачай былай кесича таш ичине кириб къалгъан тюл. Аллай билими, аллай заты болгъанын белгили этеди да, бек сюйюб аны да алай къошхан эм. Сора Борисни къошхан заманда, ол да политиканы джазады кёбюсюне. Ну, болгъан затны джазады. А болгъан затны джазмайын кёргюзтмей да мадарыбыз джокъду. Ол къошулсун деб аны къошхан эм. А Ахмат, Эбзеланы Ахматны уа керти да белгили «Танышыгъыз, бизни республикабыз» деб статьясы. Сора миллетле бир-бири бла къалай джашагъанларыны юсюнден бек уллу статьясы. Аны статьяларын айырыб, анда Москвада да оргкомитет аныкъын айыргъан этген эди. Муну къошмай къояллыкъ тюлбюз деб, экиси да уллу статьяла Ахматныкъы къошулгъан этген. Аны юсюнден айтханым, Къарачайны юсюнден иги затны берирге, ариу затны берирге излеген эм. Энди окъугъан адам айтырыкъ болур, джаратхан, джаратмагъанына кёре, ну, айтыргъа, башха миллетледен окъугъан адам да саулай Россияны юсюнде энди бизге бир сюрюу этерик болур деб кёлюме келеди. Аллах айтса, энди Махмутну китабы. Энди Махмут бизде издательствода ишлеген редакторду, Къобанланы Махмут. Аны китабын бек сюйюб этгенбиз. Кеси да тынчлыкъсыз адам, журналист. Бизде да ишлейди, газетде да ишлейди. Не юсюнденди китабы? Назмула. Къарачай тилде да, орус тилде да джазгъанды ариу назмула. Сёз ючюн, хар заманда да сюймеклигин билдиреди миллетине, къралыбызгъа, джерибизге, аны ариулугъун кёргюзтген, биз да аны китабын чыгъаргъанбыз. Ишигизде бек жарыкълы болугъуз мындан ары. Сау болугъуз, Салим. Антологиягъа чыгъармалары кирген къарачайлыладан Аминат да, Рашид да бар элле бу байрамда. Ала бла ушакъ этерден алгъа, Къобанланы Махмут бир-эки сёз айтса изледик жангы чыкъгъан назму китабындан. Махмут, мен сизни алгъышлайма. Сау бол. Китабыгъыз чыкъгъаны бла. Сау бол, сау бол. Къаллай назмула киргенле бери? Ну, китап эки бёлюмден къуралгъан. Биринчи бёлюм къарачайчадан орусчагъа кёчюрюлген назмулалла. Кесигизми кёчюргенсиз? Огъай. Ким кёчюрген? Анда Москвада биргеме окъугъан жашла кёчюргенле. Бир къауумлары сау-эсендиле, бир къауумлары ёлгендиле. Ну, белгили поэтле, белгили кёчюрюучюле кёчюргенле. Юрий Кузнецов, Ольга Балакина, Алексей Медведев, ала кёчюргенле. Мында да неме, бир тёрт-беш назмуну Чотчаланы Алла барды да, Нарсанада. Ол да кёчюрген. Къаллай бир назму киргенди битеулей китапха? Назму кёп кирмеген. Орусча гитче китапчыкъ болуп къалыр деп къоркъдум да. Къарачайчаланы да къошханбыз. Къарачайчаны къошханма, эски назмуланы да алгъанма, жангыла да къошулгъанла бери. Адам ёмюрлюк тюлдю да. Алай. Бюгюн келди, тамбла кетди. Кесинг кетсенг, ма быланы чыгъарыр къайгъы киши этерик тюлдю. Жел аллына сюрюп, алып кетерди, къайры болса да. Жокъ болдула да къалдыла. Мен ол немени неге о, «Цветок и змея» деп. Неге атагъансыз алай? Бир-бирде ариулукъну аманлыкъ да сакълайды. Бир-бирде ариулукъ аманлыкъ бла жашагъан да этеди. Аман адам бла да жашайды. Билемисе? Ала бир-бирлерин ангылап жашайла. А сора бир-биринден айырылсанг, ёлюп къалады. Къайсы болса ма, цветок. Къарачайчамы жазылгъаны ол? Къарачайча. Алгъа ма орусча жазайым, окъуюм. В горах шумел невидимый поток. В кольце змеи благоухал цветок. Жашнап тургъан гокка жыланны тогъайында. Я подошёл, уже почти сорвал, но мёртвый взгляд змеи околдовал. Кёзбау да этеди да жылан, къоркъутхан да этеди. И я застыл с протянутой рукой, а пасть раскрылась, как цветок второй. Жыланны аузу ачылса, гокка хансча болуп къалады. Ты подошла ко мне через кусты. Их два, один оставь, сказала ты. Я увёл тебя за перевал и видел, как один из них завял. Жыланны ёлтюргенимде гокка да ёлюп къалады. Игилик бла аманлыкъ хоншулукъда жашайла. Жашагъан. Бирге жашайла. Къарачайча. Биз аны таулада шуулдай кёрюнмеген шоркъа. Жыланны тогъайында жашнай эди гокка. Къатына барып, излегенлей аны юзерге, жылан кёзбау эте, къоймады алай этерге. Аузу ачылды, гоккагъа ушады тамам. Эсими ташлап сирелдим, эталмай атлам. Къайгъылы бола сен жанлай алайдан кенгнге, ала экидиле, бирин сау къой, дединг меннге. Биягъы жолубузгъа кетдик бир кесекден, аланы бири муал болуп кёрдюк кенгден. Энтда бир назму бир окъугъуз ма. Окъуюм, Сюймекни юсюнден. Жыкъдым мен сени, акъ къаргъа. Къар терен, бизге сейирсине къара къаргъа. Былагъа жокъмуду дегенча сууукъ, къарады къатыбызгъа келип жууукъ. Жазгъыда чакъгъанча балий бутакъ, юсюнг-башынг да сени болду акъ. Сюймекликден ким болгъан эсе токъ, анга къыш да жайдача сууукъ жокъ. Жашауну юсюнден энтда бир назму бир окъугъуз ма. Жашауну юсюнден. Ингир ала къарап турама элими башындан. Къол аязымдача богъа меннге кёрюнеди, чыракъла ышаралла, хар юйню от жагъындан тютюн чыгъа келип, кёк хауагъа кёмюледи. Эски юйюмю тютюню чыгъа, жанады чырагъы. Отну къатында ёч эдим атама тынгыларгъа, атам ауушду, от жанады алай а алгъыннгы, жылыуу жокъду кюрешсем да сакъларгъа. Ата юйден ата кетсе. Ата юйде алай неме. Мен сизни энтда бир кере алгъышлайма жангы китабыгъыз бла. Сау бол, сау бол, сау бол. Ызы къалын болсун. Сау бол. Аллында айтханыбызча, антологиягъа чыгъармалары къошулгъан жазыучуларыбызны, алимлени Хатуланы Рашид бла Семенланы Аминатны оюмларына да бир тынгылайыкъ. Рашид, алгъышлайма сени чыгъарманг антологиягъа тюшгени бла. Ол бек уллу жетишимге саналады. Сен аны кесинг, билмейме, къалай жетишимге санайса, талай китапны автору. Алай болса да, не затды чыгъарманг тюшгенди бери, не затны юсюнденди? Бек сау бол алгъышлагъа. Аллаху Тагъала сизни да айырмасын насыпдан, къууанчдан, берекетден, игиликден, асыллыкъдан. Кеси да фахму ишлеринги да кёргенме, эшитгенме, окъугъанма. Аллах ол жаны бла да фахмунг барды, Аллаху Тагъала саулукъ болум, жашау болум берсин. Аллах разы болсун. Бери салгъаным мен мында атла бла жазыула, олду немем, бу бери бу антологиягъа кирген ишни аты олду. Магъанасы не затды, мен бир 20 джыл айланама эски къарачай элледе, эллени ичлеринде, къабырларында, къабырланы бир-бирлеринде эски бурундан муслиман дунияда белгили назмучуланы тизгенлери барды, этген затларын, жазгъанларын. Сора ол не магъана болгъанды, къалай тюшгенди, кимле болгъандыла ала, къайсы элледе, не ючюннге жазылгъанла ала, ма аны юсюнденди. Тарих бла назму, назму бла белгили адамлар умметибизни, ма аны юсюнденди бу жазылгъан хапар. Энди публицистика бизде эртдеден бери белгили затды. Аны айнытыргъа бусагъатда керекди деп, анга да бир кесибизден бир аз бир юлюш салайыкъ деп, аны бла къошулгъан эдик бери. Къошулгъаныбызны эсеби къалай боллугъун, Аллаху Тагъала айтса, окъуучуларыбыз билирле, кёрюрле, багъалатырла. Къаллай бир зат джыйылгъанды чыгъармангда, Рашид? Бир джети-сегиз назмучу, ала 1300 джыл мындан алгъа джашагъанла. Араб къраллада. Ала араб тилде джазгъанла. Къарачайчагъа ким? Къарачай къайсы. Кесим кёчюрюп башлагъанма, адабият кёчюрюуге болушхан эски тенгим Чомуланы Заур хаджи. Ол кеси немеде устазлыкъ этеди, Пятигорскийде тыш тилли институтда, адабият джанында кёчюрюуге ол болушханды. Ызы къалын болсун. Сау бол, Аллах разы болсун. Аминат, мен сени алгъышлайма чыгъарманг антологиягъа киргени бла. Ары тюшерден алгъа къалай болду джолу, джазыуу ол чыгъармангы? Энди башларым ыразылыкъ айтханданды бу ишге, тарихде тюшген, тарихде къаллыкъ бир иш болгъанды антология. Ары кирген бары хапарла бютеу къралыбызны хар онглу джазыучусуну, журналистини бир чыгъармасы киргенди да, ол тамам тыш къралда да бизни миллетибизни танытырча, аллай хар миллетни да, бизни къралда джашагъан 52 миллетни, хар миллетни танытырча бир иш болгъанды да, аны бла тарихде къаллыкъ деб айтама да, ол аны чертирим келеди. Ишни уа, сау болсун, Боюнсузланы Роза, ишни башлаб, меннге сюйюмчю хапар айтды. Былай тинтгенбиз да, сени чыгъарманг тюшген этгенди, антологиягъа тюшеди да, берсенг ол чыгъарманы кёчюрюлюб деб. Алай сагъыннганда биз акъыртын къымылдагъан, илму джаны бла кюрешген адамла акъыртын къымылдайбыз да. Аны мен кесим бла байламлы болгъанымда, экинчи бир къайтырма бу ишге, бир къайтырма бу ишге деб тургъанлай, бир кёзюуде ол кеси мени биргеме ишлеген, тамам онглу, билимли илму къуллукъчу Джанкёзланы Азрет-Алини къызы Маринагъа айтыб, сен аны иги таныйса, бу джумушну да иги тындырлыкъса деб, анга мен этерик джумушну экиси бары бирден бир этиб, меннге саугъа этиб сирелдиле. Энтда бир чертирим келгени, ол сюзюб, ол чыгъармаланы ичинде, мен, не джашырыу, журналистикада 20 джылны ишлегенме да, аз джазгъан эсем да, джазгъан чыгъармаларым барды бир талай. Ол себебден аладан айырыб, бу чыгъарманы, бу статьяны белгилегенлерине кесим къууаннган этдим. Былай, нек десегиз, ол Учкуланны юсюнден джазылгъанды. Къарачайны мезгиллерини биринде биринчи кере ары дери этнографла бары джазыб тургъандыла, сау болсун, мен да аланы ишлерине таяна джазгъан эм. Энди журналистикада хапарлы болуб алай джазаса, нени да. Бу статьяны иши ол Учкуланны юсюнден хар тийрени, эм сейири, биринчи кере болуб мен Учкуланны тийрелерини барын да белгилеген этгенем. Суратха да салыб, статьяда да хар бири ачыкъланнган этген. Хар тийреде Учкуланны къалайында къайсы тийре джашагъанды деб, къаллай бир тукъум джашагъанды деб, адам саны, къаллай бир арбазлагъа дери саналыб турады. Бусагъатда ёсюб келген тёлю кесим, мени атам, анам къайда джашагъан, къайсы тийреденме мен деб билири келеди. Бусагъатда къартларыбыз да кетиб баргъан себебли, быллай чыгъарма къалгъаны бек, былай кърал даражада чыкъгъан китабха тюшгенине бек къууандым. Хар бир алыб аны окъуса, башха миллетден да алыб окъуса, бизни миллетибиз къалай джашагъанын, бурундан къаллай ишлери болгъанын, анда чертилиб тургъаны, Учкуланны ичинде не сейирлик джерлери болгъанына дери белгиленнгенди да, бу статьяны айырыб алгъанларына бек къууаннган эм, джюрегиме бек джарагъандыла, энди тюз айтыргъа. Бек уллу иш этгендиле, Аллах аланы, мен къууаннганча, аланы да Аллах къууандырсын. Аллах разы болсун, Аминат. Ызы къалын болсун. Сау болугъуз. Энтда бир кере алгъышлайбыз китабы чыкъгъан джазыучубузну, антологиягъа чыгъармалары кирген джазыучуларыбызны да. Текеланы Махмут джырлагъан халкъ джырлагъа сюйюб тынгыларла деб саугъа этебиз алагъа. Тау къушну уясы, бизни ата джуртубуз, ой, оюлмазлыкъ къалабыз. Сенде туугъанла, сенде ёсгенле, бизни атабыз, анабыз. Къарачай, Къобан башланад мындан, юч ёзенден, акъгъан юч суудан. Къарачай халкъны керти ата джурту, къарт джурт Акъурзукъ, Учкулан. Къулакъ суучукъларынг, джай джолчукъларынг Къара тийреннге барады. Атала ишлеген кёб затынг энтда кёзден кёрюрча турады. Къарачай атны, сен бизни халкъны кёб сакълагъанса джауладан. Власть киргинчи, эркинлик бергинчи, чыгъар-мадар болмай тауладан. Бу элледен а багъалы ким болур, бу ёзенледе туугъаннга? Къойнуна алыб, Къобан суу бла анасы бетин джуугъаннга. Ызындан джорта, къолундан тута, атанг бла джюрюучю джерлеринг. Бир-биринги сюре, чалдышлагъа мине, сабийликде ойнаучу тенглеринг. Эски ата джуртубуз, багъалы элибиз, Къарачай сенден чачылгъан. Къарачай халкъны керти ата джурту, къарт джурт Акъурзукъ, Учкулан. Оймахар ёзен, унутмаз сени кёрген кёз, алдагъан гокка тауларынг. Тюк къулакъладан, джайлыкъ ачытладан агъадыла шоркъа сууларынг. Къобан бойнунда, ёзен а къойнунда чайкъалад нарат чегетинг. Бирин а кёрсенг, бирин а ма унутуб, барды тюрлю-тюрлю кёгетинг. Къол бла салгъанча, джулдуз а джаннганча, гокка ханс болуб кюмбетинг. Кюн тюбюне тиймеген, джауса суу иймеген, барды наза-наза чегетинг. Къанатлыла джырлай, къууаныб а тынгылай, чегетлеринг бла тебресем. Кирсиз кёге, кёллерин кюзгю орнуна къараргъа. Къара сууларынг, татлы кёгетлеринг дарман орнуна джараргъа. Джай деримеген, тюбю кёрюнмеген барды бу къойларынг, къарларынг. Къоя бетлеринде, кюна бетлеринде отлайдыла кийик малларынг. «Джашауубузну кюзгюсю» деген бериуню муну бла бошайбыз. Аны редактору Къоркъмазланы Салима, звукорежиссёру Къобанланы Ансар. Эсен болугъуз.